ARSOr babote kessú latest update loiyóre onorar muúntun házir óiyi. ARSOr membar ókkole ki Ruáingga somajore modot gorér náki dukkót der, yían onora aziyar video soódde óite gile fura gorí buzí faribá. ARSO jamaatore onorare zanai dite, alol elan, ziyari maijje ar maribo. Yián añára hono halotot bordac no goijjum. Añára yián Bangladecor sorkarore zanai dite. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2026. Duniyair Bangladecor sorkarore añára bisar dite. Añára ziín niki añára zamai ókkol dóri félaiye. E Bormar mazé añára maa boinor izzot basaibálla, jihad goríbálla zade, lorai goríbálla zade, héndilla añára beçaindóre dóri félai de, inor Bangladecor sorkaror hañsé añára bisar dite. 27 tarík, 4 mac, 2026 or mazé ziín niki añára zamai ókkol dóri félaiye, híinore añára Bangladecor sorkarore bisar dite, añára beçaindóre añárar fírai dibálla bóli, añárare eri dibálla bóli, añára fura duniyar muúntu beggúnor hañsé bisar saidde, añára beggúne bisar saidde. Añára aijja zamai ókkol di félaiyum, baf di félaiyum, añárar fuain beggúne iman dile nila házaro fuain, añára beggúnore di félaiyum, añára beggún dibálla toiyar así. Fuain di félaiyum, zamai di félaiyum, baf di félaiyum, bái di félaiyum, añára beggúnore dibálla añára zaibálla toiyar así, tuáñra bisar soóne. ARSOr mastor Ayub, Háfez Sódor Aminna, Moloi Manuja, inor gurufe neeliyóre, añárar zamai ókkolore lal diyar mazé bañdí eriyóre, añárare endilla gorí dahá de, añára mutole bordac no goijjum, añára bisar sai. Añára Bangladec sorkaror hañsé bisar sai. Añárar babaye híin lorai goittó zar, híinore endilla bon gorí dile, inore añára mutole maf no goijjum, añára bisar sai. Añára bisar sai, inor. Añára Bangladecor procacon Tarek Rahmanore e bisar gán tuli dite, añára bisar gán goríbálla bóli. ARA r commander Mistor Nobi Husenor bái Rus Kamalore maijje de mamela inor babote ARSOr membar hodukkún dóijje de yó añí report faiyí. Cis inore yó onorar muúntun dase añí zanai dibálla házir óiyi latest update hísafe eriya. Hás gorí iín dóijje de dase Camp 8 idde Camp 8 W ttún. Rus Kamalore ARSOr membar ókkole maijje hoódde hé elzam loiyóre eriya. 13 tarík, 5 mac, 2026 din no zon ARSOr membarore dóijje, tin zonore eri di félaiye, só zonore salan diye, yáni ziyól diye hoitó sar. Toi 14 tarík, 5 mac, 2026 din ó ARSOr commander Mistor Faruk só fañs zonore gereftar goijje Bangladecor hukumote. 15 tarík, 5 mac, 2026 din ó sair zon manúic dóijje, héntu dase tin zon dase Halim gurufor membar, ek zon dase ARSOr membar de yián zana giyé. Toi mor báiyain ókkol, tuáñra buzí faribá ARSO ye ki añára Ruáingga somajore modot gorér náki Ruáinggar somajor goddar boinné, Ruáinggar somajore furai féle de héndilla uggúa katil boinné. Añí ehón daháiyum de video ibá sailé tuáñra ót faiba. Añí yar agor video mazé yó hoilam, Ruáingga koumore modot gorí no faillé no goijjó. Ruáingga koumor katil no boinno. Tuáñrare Ruáingga koume tíaito no dibo. Ruáingga koume tuáñrare naforot goríbo, hén hoilam. Só tuáñra ehón Ruáingga koume uggúa nizor koumor army hén hoilé uggúa hondilla jozbar sáte gairot goríyore ador gorón sano. Híba zodi nizor koumor katil boni zagói, hone ador goríbo? Yián hakikot. ARSOttú yián mani lowa foribó. Hakikotore kobul gora foribó. Tuáñra meherbani gorí video uwá só, añárar maa boinain de, baf báiyain de, ARSOr babote tuáñrare ki zanaitó sadde yián video iín sai fúni lo. E mastor Faruk hoódde bái, añárar zamaire mari félaiye. Sairgúa sairgúa fua asé, hoódde félaiye. Añárar hona loi toiba. Mastor Faruk hoódde zodi eri di félaiye, dóile añára tai no hoitum, añárare zulum goríbo de. ARSOr leader mastor Faruk hoódde itiya, ítara eri diya no zaibo. Zulum. Ítara dóile añára bolla tai no hoitum, añára beci uribo de, zamila. Gór furai dibo bolla, añárar fuaindóre aró kidnap goríbo hoiye ite. Aile guli mara bái no lori de. Ita no, commander. Tóile mor báiyain ókkol, tuáñra de video fúnduri fúinno ya. Toi fúniyóre tuáñrattú keén laiggé? Koumore zala de óite gile koume hítarare sáñti no dibo. Etolla ARSOttú yián zani lon sa. Nizor koumor ducmoni no gorón sa. Nizor koumor sáñti loiyóre ducmonor loi fight gorón sa. Nizor koumor sáñt sára zodi ducmonor loi fight goródde óite gile cayed ARSOttú beci power tákile yó añár buzor mazé fél zaibo goi. Aijjó thaim asé falla. ARSOttún erada bodoliyóre, hodom bodoliyóre, thíkot mazé ai, noiya gorí hodom marile gom óibo falla. Añí héndilla de buzíra. ARSOr membar ókkole hondilla buzér, yián tarár faisala. Añí uggúa Ruáingga hísafe añár torfóttun de yián hoitó mone hoóra. Añí uggúa media hísafe hoiddé no, uggúa Ruáingga hísafe hoiddé. Nizor koumore modot gorí no faríle yó, protector boni no faríle yó, nizor koumore attack no gorón sa. Ehónor thaimor mazé ARSOr bodnam ekkalla edún ór. Eén no de ki maincé ARSOre naforot goré, oinno unore beci ador goré, héen no ya. Maincé ador goré ubáre, zibáye nizor koumor loiyóre ofadari goré, nizor koumor hókore saá. Maincé naforot goré ubáre, zibáye nizor koumor gobdari gorí baade nizor koumore hótom goittó saá, nizor koumore nuksan foóñsa, barit hoitó sailé. Yián ARSOttún mana foribó. ARSOye kemor fottí zagat mazé Ruáingga koumore nuksan foóñsar. Cayed ARSOr dhoóñr dhoóñr bodda ókkole no zano de óit fare, zano fán, study goró, tuáñra research goró, tuáñrar membar ókkole kemor mazé ki ki gorédde yián. Beci nuksan foóñsar, beci hoirani gorér. Ruáingga bekusóri genocide háiye de maa boinain inore beci hoirani gorér. Tuáñra hóbor iín no foór falla. Meherbani gorí tuáñra talac goró. Tuáñrar membar ókkole tuáñrar e order ókkolore misuse gorér né hono, yián tuáñra talac gorí soó. Yián tuáñrar zimma. ARSOr uniform findiyóre zodi koumore nuksan foóñsar de óite óite gile ARSOr image hóraf óibo de yían tuáñrattu zani luwa foribó. Bonnai óibo de yían híba ezzonor bonnai no, ARSOr bonnai. Yían ARSOttún zani luwa foribó. ARSOye mar diya tái no faribó. Rohingya koumore ARSOye bicí hóirani gorér. ARSOr dhai dhoóñr mastor Ayub tará, tuáñra meherbani gorí talac gorí soó, gorónor mazé lamo, kemor mazé golti golti áñçiyóre talac goró, maincór awasore fúno, tóile tuáñra buzí faribá tuáñrar membar ókkole ki gorédde yían. Toi héndilla zodi tuáñra goríyore zodi bon gorí no faró de óite gile, tóile Rohingya koume buzí faribó de ki tuáñra gorá boddin. Tuáñra Rohingya koumor cántire no saiyóre, Rohingya koumore hótom goríbar ziín niki ducmon uiththé hítarar sáñti dódde, héndilla to buzá zaibo. Aijjar bidiyore eddúrot hótom goijjúm. Next bidiyor mazé tuáñrar loi arbar dola óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.